E' come mi baciò sotto il muro moresco E' il mio perutato scolumido Ardendo all'ombra mi rimango Quando il sol dei suoi raggi il mondo sfoglia E' la si va sentendosi laudare Benignamente l'unità vestuta E par che sia una cosa venuta Dal cielo in terra a miracol mostrare Ombra del morir Per cui si ferma ogni miseria All'alma e al cor nemica Ultimo degli afflitti e buon rimedio Tu rendi sana nostra carne inferma Rasciughi pianti e posi ogni fatica E furi a chi ben vive ogni ira o te Piano senza tomba E piano piano le sue ossa già li vanno Sotto il crudo sole E piano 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 io E sua sorella sfrontata pazza Di un amore vivo Il morto voglio unire alla sua terra Imbruscinata bene Piano piano Sfranta al biancore della calda arena Vieni Che piano piano vieni Piano vieni Che io ti voglio seppellire Che almeno questo dono Alla sventura Io ce lo voglio chiedere Fratello E vieni Carne bella Carne bianca Vieni Vieni Che piano piano Tacco un moglio E un pugno di terra E piano E un altro ancora E piano Vieni Prima cosa gli misi l'orno Sì E me lo tirai addosso Perché mi potesse sentire Il petto tutto profumato Sì E il suo cuore batteva come impazzito E sì Dissi Sì Voglio Che Quale terra Gente Chi sarà costui Inchiudato alla roccia Dalle tempeste Sferzato Dimmi ti prego Dove approda Il mio stremato Peregrinare Mi trafigge Mi trafigge Nuovamente mi trafigge Il mitico ronzone Spettro del diabolico Argo Scaccialo Scaccialo Madre terra Mi atterrisce Il mandriano Dai mille occhi Il ceppo che Svolazza intorno a me Intorno a me Intorno a me Mi condannate E io me la piglio Questa scema Sboccata Assurdità Me la piglio E me ne vado Statevi in pace Statevi in pace Me ne vado Nella mia fossa Dove mi murate E dite che per sempre Mi murate Senza uscita E io vi benedico Piano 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 Benedite E me ne torno In fondo Al mio oscurone Piano Non tirate Non forzate Che ci sto andando Lo vedete Piano Che questa fossa L'ho trovata Un personaggio Lo vivo Così profondamente Ecco Non so Alla fine Della signora Dalle cameglie Io Sono come Senza anima La mia La mia anima E a Margherita E Margherita Margherita vive in me Tutta la notte Fino alle prime luci del giorno Mi Impedisce quasi di Di tornare Io ne rivivo la morte Forte Grazie a tutti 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 Grazie a tutti.